Byrja á bjóð okkur öll velkomin á þetta sjötta erindi sjávarútvegsmál hérna sem við ætlum að halda í Vestmannaeyjum. Og í dag ætlum við að gera tvennt, við ætlum annars vegar að tala veiðigjöld sem við ætlum að gera núna hérna fram að hádegi og síðan ætlum við að tala ætlar hann að fyrirlesarinn að halda erindi sjávarútvegsháskóla Sameinuðu þjóðanna. Tíminna er örlítið lengri tími en vanalegast, bættu við kortir þar sem málefnið heitt og það mikil umræða sem hefur farið málið. Og ég fengi Daða Már Kristófesson sem umhverfis- og auðlindahagfræðingur og hann forseti félagsvísindasviðs Háskóla Íslands. Fengi hann til þess að koma og hérna halda erindi. Hann hérna á ferðinni. Bæði ætlaði að koma í gær. En þurfti að koma í morgun vegna lélegra samgangna. En hann mun fjalla hið nýju veiðigjöld og forsendur, skiptingu, ráðstöfun gjaldsins og fleira. Og hann mun fjalla hvernig veiðigjöldin út frá ólíkum hliðum og hvernig þau snerta fyrirtæki í Eyjum og Vestmannaeyjabæ og samfélagi allt hérna. Og fundurinn hann ágætis framhald af fundi sem Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra hélt hérna fyrir tæpum hálfum mánuði. Og ég sendi ykkur glæru á þeim fundi svona til þess að svo þið getið áttu ykkur aðeins betur á málefninu. Þið getið spurt spurninga meðan á erindinu stendur og en ég vil biðja fólk að vera svolítið hnitmiða í umræðinni og í sínum fyrirspurnum. Og ekki vera kannski að eyða löngu tíma í langar einræður. Ég vil líka byggja ykkur að huga þess að símónum hjá ykkur að segja ekki að trufla. Og en kannski líka seinni partinu erindur sem byrjar klukkan eitt. Það eru sjávarútvegs háskóla Sameinuðu þjóðanna. Og ég vil hvetja ykkur til þess að sitja áfram og hlusta á þetta. Þetta mjög áhugavert. Það hafa 450 manns allstaðar á heiminum farið eða verið í þessum skóla hérna á Íslandi og fólk allstaðar á heiminum með mikið tengslanet og það hefur sýnt sjávarútveginum Íslandi mjög mikið ná að þannig að mögulega gæti verið eitthvað spennandi þar, ég veist ekki það. Við munum taka saman hérna myndir og glærur af fundinum og svo erum við að taka þetta hérna upp þannig að það er að fylgjast með þessu eftir á. En ég vil bara biðja Daða Má Kristófesson að koma hérna upp og taka við. Gefum hún gott klapp. Ég fá að vera hérna með ykkur, ég ætla að reyna að vera með þetta hérna á hausnum, þannig að það trufli mig mikið. Og fjalla þetta málefni og svo sem ég svo kom fram hérna áðan, ég hef sem sagt komið nokkuð að þessum ákvörðunum sérstaklega vegna setu minnar í veiðigjaldsnefnd sem að eins og þið vitið og Kristján hefur líst fyrir ykkur á að leggja niður núna. Góðu heilli, ég hef allan þann tíma sem ég hef setið í nefndin verið þeirra skoðunar að það sé ekki eðlilegt að fólk út í bæ ákveði skattlagningu. Heldur að það eigi að vera á höndum þar til bæra opinbera stofnana og það er mjög vel að sú breytingar eiga sér stað núna. Eins og kom var hér að þá ætla ég aðeins að bara velta fyrir mér eða nefna hérna forsendurnar fyrir þessari skattlagningu og hvern hún hefur síðan virkað og hvaða áhrif hún hefur haft á íslenska sjávarútveg og íslensk samfélög. Og þá var þetta þessi hugmyndu rentu og ég veit að þetta hefur verið svona frekar viðkvæmt viðfangsefni en renta í hagfræðinni er hagnaður umfram eðlilegt endurgjald fyrir framleiðsluþætti. Og svona í einfölduðum heimi hagfræðinga að þá á renta ekki að geta verið viðvarandi fyrirbæri og ástæðan er einfaldlega sú að ef að þeir renta einhver staðar að þá koma einhverjir glöggir menn og hérna inn í þá atvinnugrein og auka framboðið og það smám saman keyri niður verðið og rentan gufar upp. Það sé að í því sem að heitir fullkomin samkeppni sem kannski er nú hvergi til, ætti renta, viðvarandi renta ekki að geta verið til. En
að svona við ákveðin skilyrði að þá getur renta orðið til og það þá við einhvers konar skilyrði takmarkana eða skort sem að til dæmis á sér stað þegar að nýttar eru náttúruauðlindir. Og ég held að skýrasta dæmið rentu sem að svona óum deildast er sá hagnaður sem til dæmis menn hafa vinnslu olíu þar sem að olíuvinnsla ódýr. Nú skilst mér að Saudi Arabar geti dælt olíu upp úr eyðimörkinni fyrir svona eins og $20 fatið en verðið olíu hefur oft verið í kringum $100 og jafnvel meira og eru núna nálgast að mark. Mismunurinn á þá þessum kostnaði þeirra og tekjum þeirra af þessari atvinnustarfsemi er þá einhvers konar hörgulsrenta eða semst renta sem kemur til að því að það einfaldlega bara takmarka magn til af olíu allavega af þessum gæðum. Nú hafa verið ýmsar vangaveltur það hvort að takmarkaðar auðlindir sjávar sem að uppfylla þá þetta skilyrði að vera takmarkaðar og við sjáum þá veiðum í heiminum að þær til dæmis stanga utan í svona náttúrulega nýliðun eða getu fiskistofna til þess að framleiða meira að við einfaldlega erum komið þar að einhverjum mörkum og það er eftirspurn eftir fiski og það er stundum ágætur hagnaður af sölu á fiski hvort að þar verði til renta. Og þetta hefur verið rætt fram og tilbaka. Stefán Gunnlaugsson sem er kollegi Harðar Sævaldssonar hérna við Háskólan á Akureyri, ég og Sveinn Agnarsson höfum verið að liggja yfir íslenskum tölum þetta og velta fyrir okkur hvort að tilverði renta og hér sjáði þrjú línurit sem sýna mat með þremur ólíkum aðferðum. Svo kallaði VAC aðferð, VAC stendur fyrir Weighted Average Cost of Capital, meðal, hérna, vegin meðal fjármagnskostnaður, Return on Capital og með síðan VAC miðað við fasta ávöxtunarkröfu. VAC aðferðin byggir á því að reikna hvað ætti að kosta að reka sjávarútveg miðað við eðlilega ávöxtunarkröfu eiginfjár. Return on Capital ber einfaldlega saman afkomu ávöxtun bundins fjármags í sjávarútvegi og öðrum atvinnugreinum. Og síðan er sko gallin við VAC aðferðina er svo að hún er viðkvæm fyrir skammtíma sveiflum í vöxtum þannig að hér er svona gefin önnur útgáfa af VAC þar sem að vextirnir eru fastir. Og þá er niðurstaðan gróflega séð svo að í íslenskum sjávarútvegi hafi ekki verið nein renta fyrir en eftir 2008. En að eftir það hafi hún verið umtalsverð og hér er rentan sýnd sem hlutfall af veltu íslensks sjávarútveg sem í kringum 100 milljarðar króna. Já, það ætti ekki að vera þannig. Að það ætti að vera neins sjálfstæð renta til í vinnslu. Af því það er í sjálfu sér ekkert sem hindra nýja aðila til að koma inn í vinnslu. Já, náttúrulega upp að því marki að það sé ekki handa þeim lengur hráefni. En vinnsla ætti að vera atvinnugrein sem í sjálfu sér ætti ekki að skapa sjálfstæða rentu. Þannig að það á ekki eða ætti ekki að vera neins sérstökur renta annarstaðar. Og ég raunar nú mjög hlindur þeirri breytingu sem á að gera á lögunum núna með að mæla rentuna við borðstokk. Hitt er annað mál að menn getur auðvitað haldið langa fyrirlestri það sko og rætt fram og tilbaka hvort að verðlagning á hráefni eða sem sagt afla verðmæti á Íslandi sé endilega rétt skráð svo við höfum nú oft tekið samstæðuna saman í þessum útreikningum. En það er ekki vegna þess að síðan einn sjálfstæð renta í vinnslu. Og þið sjáu hérna að aðferðunum ber svona nokkuð saman ef frá er talið tímabilið hérna rétt í kringur hrunið og ástæðan er sem þess að sjú að þessi VAC aðferð er óskaplega viðkvæm fyrir vöxtum og vextir tóku alveg rosalega dýfu á Íslandi í kringur hrunið. En hún sést nær hámarki 2011 samkvæmt þessum tölum og hefur verið fallandi síðan að einhverju leiti með styrkingu krónunar. Þannig að okkar niðurstöðu er svo að svona fyrsta spurningin er renta, henni megi sennilega svara játandi. Af hverju myndum við vilja auðlindagjöld? Hvers vegna er það góð hugmynd?
Ég ætli sjálf sér ekki að hafa neina sjálfstæða skoðun á því, en aðeinslega eins og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og svo sem ég þegar ég að kenna inngangi hagfræði bendi á það að skattlagning á umframhagnaði á ekki að hafa neikvæð áhrif eða allavega ætti að hafa minni neikvæð áhrif á hegðun heldur en aðrir skattar. Við þurfum að átta okkur á því að allir skattar hafa einhver neikvæð áhrif. Ef þú skattleggur tekjur að þá letur fólk til að vinna. Ef þú skattleggur neyslu að þá letur neyslu. Að meir og minna allir skattar hafa einhver áhrif á hegðun fólks og þessi áhrif bjaga þá einhvern veginn ákvarðanatöku. Þannig að þetta er kallað þess að bjagandi áhrif skattlagningar. Skattur á umframhagnað ætti ekki að gera það. Það er að segja ef þú settir 50% skatt á olíuvinnslu Saudi-Araba, þá myndi það ekki breyta neinu olíuvinnslu Saudi-Araba eða Saudi-Arabískra olíufyrirtækja, einfaldlega vegna þess að hagnaðurinn samt miklu meiri en það réttlæti, miklu meiri en þar til að réttlæta áframhaldandi framleiðslu. Þannig að ef þú skattleggur þetta, þá ætti það ekki að breyta hegðun fyrirtækjana, þetta tapaði peningum til ríkisins. En við erum þá að gefa okkur það að við séum sammála um að það séu til einhver verkefni sem samfélagið ætlar að fjármagna. Og við séum að leita leiða til að fjármagna þessi verkefni með ódýrasta mögulegum hætti. Og ein leið er þá þessi skattlagning. Og þetta er, röksemdafærsla Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Sumir hafa bent á endurheimt kostnaðar að stjórnkerfi fiskveiða sé einfaldlega dýrt. Það sé eðlilegt að þeir sem njóta góðs af vel heppnuðu stjórnkerfi borgi fyrir stjórnkerfið. Svona með sömu rökum þá og að skattar á eldsneiti í að dekka kostnað vegna vegakerfisins og svo framvegis og svo framvegis. Síðan eru þá einhvers konar pólitísk rök endurheimt á hagnaði vegna sameiginlegra eigna þjóðarinnar. Ég nefni þessi rök og tek enga sérstaka afstöðu til þeirra en það eru þetta nokkrum svona deilum háð og hefur verið töluvert umrætt hvort að þetta séu eiginlegar sameiginlegar eignir. Og síðan einhver sanngirni sjónarmið en ég er svo heppin að hagfræðin sem fræðigerinn tekur ekki mikið afstöð til sanngirni en tvímælalaust. Þá kannist við þessar röksemdir í umræðinni. Ok, þetta er svona af hverju. En þá kemur að raunvöruleikanum og hann er miklu erfiðari. Það er mjög erfitt og sérstaklega í veiðum að greina auðlinda arði að rentu frá öðrum uppsprettum arðs. Það er til dæmis erfitt að greina auðlinda arð frá hagnaði vegna þess að það er erfitt að meta hver er nauðsynleg ávöspun að krafa eigin fjár í sjávarútvegi þarf að vera. Það er aðferði sem niðurstöðna sem ég síndi gráðan frá honum Stefáni. Það er byggja á því að sjávarútvegur gerir sambærilega ávöxtunarkröfu og annað atvinnulegu í Íslandi en ávöxtunarkrafa fer eftir áhættu í rekstri og menn getur þetta fært rök fyrir því að hún sé meiri í sjávarútveginu í öðrum atvinnugreinum. Það myndi leiða til ofmats á rentu með þessum aðferðum sem ég bent á aðan. Þannig að ávöxtunarkrafa eigin fjár. Þetta er alveg rosalega góð spurning og auðvitað ætti að vita svarið. Hún er breytileg ár frá ári. Þetta er einfalda metið út frá sem sagt, niðurstöðunum arðsemi eigi fjár í atvinnulífi á Íslandi almennt. Það er þessi R og C aðferð. En vakkaðferðin gerir bara fyrir föstu álagi vegna áhættu. Það eru, í R og C aðferðinni eru notaðar tölur úr reikningum Hagstofu Íslands fyrir þá atvinnulíf á Íslandi almennt og þá bara tekin ávöxtun bundins fjármagns í íslensku atvinnulífi og hún er notuð raunverulega sem ávöxtunarkrafa fyrir bundi fjármagn í sjávarútvegi sem hefur alltaf verið hærri heldur en eða hefur undanfarið eins og þið sáu línuritunum eftir 2008 verið hærri heldur en í atvinnulífinu annars. Skiljum hver fara? Þessi ávöxtunarkrafa, nei, þetta er sko, hér er þetta, sem sagt, þetta eru tvær til þess að gera einfalda formúlur. Þetta er tekjur af frádregnum öllum kostnaði og síðan er dregin frá
sem sagt, það eru afskriftir og ávöxtunar krafa sem reiknuð með vakkaðferðinni með því að vega saman lánsfjárkröfuna sem einfaldlega bara tekin af markaði með einhverju eiginfjár með einhverju hérna lánsfjárhlutfalli eða skuldahlutfalli og eiginfjárkröfu sinnum eiginfjárhlutfall og þá færi veginn fjármagnskostnað fyrirtækjanna. Og hérna og þá getur hún í þessum útreikningum hún sem sagt 6% bara sem almennt lagt á fjárbindingu í fyrirtækjarekstri og svo áhættu álag. Í ROC Nei, ja, þetta nærði að vera þetta svona 12-13% raunávöxtunarkrafa á eigið fé. En náttúrulega svo bara einhver markaðsvextir á lánunum. Já. Hér sem sagt eru grunnvextirnir af því að sem sagt ávöxtunarkrafa eigin fjár hún breytist ekki mjög hratt en vextir á lánum geta breyst mjög hratt. Hér vöxtunum á lánum skipt út fyrir í staðinn fyrir að nota það sem á markaði á hverjum tíma bara alltaf nota 6%. ROC byggir hins vegar á því að bera saman ávöxtun bundins fjármagns sjávarútvegsfyrirtækja og ávöxtun bundins fjármagns annarra fyrirtækja á Íslandi. Og þið sjáum í sjálfu sér að það kemur í svona svipu niðurstaða út. Hvar vorum við? Að þegar þú kemur að raunveruleika sem sagt, þessara útreikninga að þá er erfitt að greina á milli auðlinda arðs eða rentu og hagnaðar. Svo eru til aðrir hlutir sem að líka falla inn í þennan svona afgangslið sem að eins og til dæmis það mismunar renta það er arður af óefnislegum fjárfestingum eins og markastarfi það eru ýmsir liðir sem eru sannanlega hluti af kostnaði og fjárfestingum sjávarútvegsfyrirtækja en ekki tekið tillit til og erfitt að taka tillit til í útreikningum. Þannig að það þá einfaldlega þannig að það í sjávarútvegi mun frekar en í öðrum auðlindagreinum erfitt að skilja á milli hagnaðar og rentu eða skilja rentu frá öðrum liðum í hagnaði. Og margbreytileiki einkennir síðan nýtinguna. Margbreytileiki náttúrulega auðlindanna, margbreytileiki nýtingaraðila, margbreytileiki aðstæðna og svo framvegis. Það í sjálfu sér tvær megin leiðir til að skattleggja auðlindarentu. Það annars vegar að leggja á það sem við getum kallað auðlindagjöld sem eru þá einhvers konar tekjuskattar, magngjöld sem eru einföld í innheimtu en eru óskilvirk. Það að segja að það ekkert sem að segir að þau leiði ekki til ofskattlagningar ef þau eru of há. Og geta þess að komið í veg fyrir þjóðhagslega hagkvæma nýtingu öll auðlindagjöld sem hafa verið notuð á Íslandi og auðlindagjöld allra nágrannalandanna eru af þessari gerð. Hins vegar það rentugjöld. Þau eru mjög mikið notuð í olíuvinnslu, normenn og okkar eigin löggjöf olíuvinnslu. Kolvetnalögin, þau eru svona rentugjald á útreikningar. Normenn eru líka með svona skatt á vatnsafli sem að þessir útreikningar er rentugjald á útreikningarnir raunverulega byggja á mjög nákvæmu utanumhaldi utanum allar auðlindir og það er erfitt að beita þeim og neitt annað heldur en staðbundnar auðlindir. Þessi að þeir eru notaðir í olíuvinnslu, vatnsaflsvinnslu, námuvinnslu en hefur aldrei verið beitt annars staðar. Íslensku gjöldin þó allir tala rentu í því samhengi eru ekki eiginlega rentugjöld heldur eru þau auðlindagjöld, bara flati skattar. Og það þarf líka að taka tillit til þess að öll gjaldtaka leiðir til að hvatinn til að leita nýrra auðlinda minkar. Og raunar hvatinn til þess að hagræða minkar. Það sem hefur reynst erfitt að mæling á forsendunum erfið og þetta raunverulega vandamálið, við getum sagt í hnotskurn á Íslandi frá því að
auðlindagjöldin eða veiðigjöldin voru hækkuð sem einhverju nam 2009, að erfileikarnir við að mæla hver þessi umframhagnaður er og hvað er eðlilegt þá að taka af honum. Og það sem er kannski sérstaklega erfitt á Íslandi er að það hefur reynst erfitt að teikna einhvern skilsamlegan hring utanum þann hluta af sjávarútvegnum sem að ætti einn að skila rentu, þar að segja veiðarnar. Það ætti ekki að vera nein renta annar staðar. Allt sem mælist sem renta annar staðar ætti að vera eitthvað annað. Til dæmis tekjur vegna skynsamlegra ákvarðana í markastarfi eða eitthvað annað sem að lítur út eins og renta en er það ekki. Og það eru auðvitað ákveðin hvati, sérstaklega þegar gjaldtakan verður mjög umfangsmikil til þess að hagræða tölum ef að það er hægt til að koma sér hjá skattlagningu. Ég vil undirstrika að það er ekki ólöglegt. Já. Já, ég. Nei. Já, ég, já, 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 nei, og það eru auðvitað sko raunverulega hluta því sem ég var að benda á þann að það eru takmörk fyrir hver hægt er að ganga langt. Ég á ágætna kollega í Háskóla Íslands sem að hefur verið mjög aggressífur í þessari umræðu mjög lengi og vitnar gjarnan í norskan olíuðinað og heldur því fram að þeir taki 85% af auðlindarðinu þar og ég held að Steingrímur hafi nú svolítið vitnað í sömu heimildi þegar hann var að tala um þetta á sín tíma. Vitið þið hvernig þessi 85% eru tekin? Þeir taka 30% í gegnum tekjuskattskerfið. Svo taka þeir önnur 20% í gegnum sérstakan skatt, sem er rentuskattur. Restina taka þeir í gegnum það sem heitir STÖE, Statens direkte engagement í Núrsjöun sem er fyrirtæki sem fjárfestir í olíuleit á hlutdeild í hagnaðanum á móti og svo eiga þeir Statoil. Þannig verða 85% til. Ef að Steingrímur hefði ætlað að gera það sama, ok, þá erum við með tekjuskatt á Íslandi upp á 20%, svo getum við verið með 30% auðlindagjald. Svo hefði hérna, hann þurfti að stopna fjárfestingasjóð veiða á Íslandi sem að færi sameiginlega inn í útgerðarverkefni með útgerðinni og endur vekja bæjarútgerðirnar eða eitthvað, ég veit ekki, ríkisútgerðina. Skiljiði hvað er að fara? Að sko, menn við átta sig á því, það er alveg rétt að þeir taka 85%, en þeir eiga líka stóran hluta fjármagninu sem er í hættu ef gengur illa. Þannig að ef við komum aðeins að göllunum hérna og ástæðinu fyrir því að ég persónulega held að það verði alltaf að fara fram með mikilli hófærð í þessari gjaldtöku er að í fyrsta lagi að þá hlýtur öll gjaldtaka alltaf að þrýsta á hagræðingu. Og þá komum að þessu sem ég nefndi á þann sem að það er mismunur á milli fyrirtækjana. Og Ísland er það þannig að það eru svona til þess að gera fá fyrirtæki sem bera hitan og þungan eða hvað sé að skapa megnið af hagnaðin. Ef að þú leggur á auðlindagjöld, þá ertu að færa neðri mörkin fyrir umvöla þau fyrirtæki, arðsemi þeirra fyrirtækja sem verst geta gengið en geta samt gengið. Því aggressívari sem gjaldtakan er, því ofar liggja þau mörk. Þú ert að flýta fyrir hagræðingunni í greininni, þú ert að ýta óarðbæru aðlunum út hraðar en annars hefði verið. Hagnaður er líka sterkur hvati til nýsköpunar og það á ekkert síður við fiskveiðar og fiskvinnslu. Og ég held að
Það er óskrifuð saga það hvernig Ísland hefur náð til sín veiðiheimildum í Norður-Atlantshafi. Að hluta til vegna vilja útgerðarinnar til að fjárfesta í veiðireynslu. Og þetta alveg sérstaklega skýrt í tveimur tilfellum, annars vegar kolmuna og hins vegar auðvitað makríl. Og síðan erfitt í raun og veru að gera gjaldtöku þannig úr garði að hún hafi ekki áhrif á hvatan til að leita nýrra leiða til þess að skapa verðmæti. Og þarna þurfum við þá að velta því fyrir okkur að spurningin alltaf þessi. Hvað skiptir meira máli að hagnaðurinn verði til eða hver fær hann? Og fyrir íslensk samfélagi heildsinni, sem sagt, ef við tökum það bara svona sem hérna, eitt fyrirbæri, fyrirtækið Ísland, þá er það raunverulega, skiptir alltaf meira máli að hagnaðurinn verði til. Hitt er meira pólitísk spurning. Getur verið skilvirkni spurning þegar við erum að velta fyrir okkur hvort við eigum frekar hækka tekjuskatt eða leita annar að leiða. Getur verið hagkvæmt að leggja gjald á auðlindir en það hefur þessi áhrif. Nú, þið þekkið þetta núverandi lögum við gjöld. Þau eru niðurstaða hérna svona djúb pragmatís íslensk pólitís ferlis þar sem að engin leið er að skilja niðurstöðuna nema þú kunnir söguna af því að niðurstaðan hún er svo óskaplega óskynsamleg en þessi gjöld eru semst eða þessi aðferð hún er niðurstaða af klúðri sem á sér stað í upphafi þegar að auðlindagjöldin er hækkuð 2012 þannig að raunverulega voru þá sett lög sem aldrei var hægt að vinna eftir það var til einhver vinnuregla. Svo vinnuregla átti síðan að verða lögum en í meðferð þingsins að það breyttist þannig að gjaldið er núna lagt á bókhaldslegan hagnað sem þýðir til dæmis að þegar að gengi íslensku krónuna styrkist og lán útgerðarinnar í erlendum gjaldeyri mælast færri krónur að þá er þessi færsla sem er kölluð verðbreytingafærsla gjaldlögð eins og hún sé hagnaðar af fiskveiðum. Hún slær saman veiðum og vinnslu með ólíkum hætti, það tekið 20% í uppsjávæðum og 5% í botnfiskveiðum og bætt við gjaldstofnin, semst hagnaði þessara flokka og það er raunverulega stuðst við alls ekki eiginlega opinber gögn heldur útreikninga Hagstofu Íslands á þessum stærðum sem að eru Hagstofan hefur staðið sig mjög vel í að halda þessar skýrslur en þessar skýrslur eru ágiskun á eiginlegt umfang hagnaðar, kostnaðar, tekna í íslensku sjávarútvegi. Það skil ekki alveg allir gögnum sem þýðir að Hagstofan skalar þessar tölur til. Þannig að þær eru svona mjög skynsanlega ágiskun en ágiskun engu síður. Ástæðan fyrir þessum 5% og 20% er þetta vandamál sem ég nefndi áðan að það hafa lengi verið, já það er eðlilega eitthvert frávik á uppgjöri verðs í lóðrétt samþæktum fyrirtækjum og eiginlega aflaverðmæti. Og þess vegna er þetta tilkomið. Það sem stuðst við meðaltöl fyrir botnfisk og uppsjávarfisk og síðan eru afkomu ígildi notuð til að dreifa á tegundirnar. Afkomu ígildin voru niðurstaða úr svona einhvers konar samningaferli eða samráðsferli við LIU á sín tíma og hugmyndin var svo að þau myndu dreifa betur álagi milli tegunda heldur en þorsk ígildi stuðlarnir sem voru notaði þar á undan gerðu en ég vil nú að viðurkenna þó ég sé einn af höfundum þessara afkomu ígilda að þau hafa nú kannski aldrei alveg staðið undir væntingum. Þannig að gallarnir eru í fyrsta lagi of gamlar upplýsingar. Upplýsingarnar sem eru notaðar eru frá nýjasta fáanlegu skattframtali sem að jafnaði er 1,5 til 2 árum áður en álagning gjaldsins eða greiðsla gjaldsins fer fram. Þetta er alveg sérstaklega bagalegt í sjávarútvegi sem að býr við mjög sveiflukennd skilyrði, bæði hvað varðar auðlindina en síðan líka afurðir og lykil aðföng eins og olíu og hefur gert það verkum að það hefur svona óverulegt samhengi verið milli eiginlega afkomu útgerðarinnar og álagningar veiðigjalda.
síðan þessi ófullkomna dreifing sem er semst með þessum hlutfallstöðlum. Hér eru upplýsingar að það hverjir hafa verið að greiða veiðigjöldin og þetta er gert þannig að við tökum gjaldupphæðina og skiptum við í nokkra flokka, þeir sem greiða 18 til 600 milljónir, 10 til 18 milljónir, 5 til 10 milljónir, 1 til 5 milljónir og 0 til 1 milljón. Síðan er bara fjöldi gjaldenda, hlutfall af heildinni, heildar umfang gjaldsins sem þessir hér greiða. Þannig að þessir 30 aðilar hér sem greiða hæst gjald greiddu 3,6 af 4,6 milljörðum sem innheimtust á árun 2017. Og það sem að þessi mynd sýnir er að ef við tökum hér, það eru 3% af gjaldendunum sem greiða 80% af gjaldinu. Eða ef við tökum hér þessa þrjá fyrstu, það bil 10% af gjaldendunum greiða 90% af gjaldinu og 90% af gjaldendunum greiða 10%. Það er svipað. Það er aðeins skekkt, þar sé að þessir aðilar eru ekki með 90% af veiðiheimildunum og ástæðan er sú að það eru auðvitað frítekjumark og það hittir þessa aðila miklu sterkar fyrir. En það sýnir okkur í raun og veru samt að þetta er sem sagt, ákveðin kjarni fárra fyrirtækja, í þessu tilfelli kannski kringum 50 fyrirtæki sem raunverulega greiða megnið af gjaldinu. Þetta er gjald á stór fyrirtæki. Hér er semst veiðigjaldi fyrir fiskveiðar 17-18. Örlítið aðra tölur en þessa tölur fékk ég hér til að sýna fram á hverjir semst hér á svæðinu greiða. Og hér kemur fram eitthvað svipað, 11 aðila sem greiða rúman helming. Stærsti greiðandinn er HB Grandi með 1 milljarð. Lögaðilir í Vestmannum greiða 1200 milljónir sem er sem sagt rúmlega 10% af heildarálagningu gjaldsins. Þetta eru fyrirtækin í Vestmannaeyjum. Sjáum hérna Ísfélagið, vinnslustöðina, Berghugin og upphæðirnar sem þeir eru að greiða sem þá samanlagt verða þessa 1200 milljónir og við sjáum líka Vestmannaeyjar hér við hliðina á við sjáum hér Vestmannaeyjar fjóra stærstu og svo hína 23. Nú hér eru Vestmannaeyjar teknar út og raðað upp nokkrum tölum. Þetta eru einstök fyrirtæki en með rauðu er eitthvað sem tengist Vestmannaeyjum. Semst Vestmannaeyjar með 1200 milljónir, HB Grandi aftur með 1 milljarð. Fjóri stærstu í Vestmannaeyjum með umþabil milljarð eða með milljarð líka, rétt tæplega það sem er Grandi með. Síðan eru við hér með Samherja. Útgerðarfélag Reykjavíkur eins og það heitir núna og nokkur fyrirtæki, síðan eru hér með Ísfélagið. Við sjáum hér Nesfiskur og Rammi sitthvoru með við það. Vinnslustöðin þar rétt fyrir neðan og Berghugin hér. Og þetta er þá bara í hlutfalli af heildargjaldinu. Og aftur eru það að sjá, hér eru við með handfylli fyrirtækja. Og leggjum við þetta saman og þá fáum við eins og áður kom fram í kringum helmingin af öllu gjaldinu. Þetta eru þeir sem greiða veiðigjald á Íslandi. Nú, nokkuð langur inngangur, en vonandi ekki of. Nýja frumvarpið hafiði sjálfur sér þegar við fengið kynningu á því. Og það byggir á hlutdeild í reiknuðum hagnaði, þar að segja að það er ekki lengur skattalegur hagnaði sem við lagðum til grundvallar, heldur er búið til einhvers konar líkan til að reikna út hagnaðin út frá tölum sem að raunar veiðigjaldanefnd átti frumkvæða því að er þið safnað, þið er semst safnað fyrir öll fiskiskip í íslenska flotanu, þau skilja sérstöku eyðublaði með skattframtalinu. Og þetta líkan er notað til þess að reikna hagnað við borðstokk. Álagningin er færð til almanasás og það sparar svona rétt tæplega ár í því hversu mikið nýrri tölurnar eru. Það eru samt ekki nýjar. Þannig að þegar að þessum lögum verður fyrst beitt til að reikna
veiðigjöld sem verður fyrir almanaksárið 2020, að þá verður þá grundvelli gagna frá 2018. Það er að segja þessu ári. Nú síðan þetta sem að ég sjálfur sér sagði ykkur áðan að ég hef lengi haft áhuga á að losna við veiðigjalda nefnd eða veiðigjaldsnefnd. Ríkisskattstjóri tekur nú yfir útreikning á gjaldinu og það er fiskistofa sem sér álagninguna og sem sagt þessu er safnað í þessum gögnum. Þetta er þó ekki alveg, já það er sem sagt kostirnir eru að þetta er mikið næri tíma og þetta næri einungist í veið á, ég held að hvort fækja séu umbætur til þess góða. Tekur betri tillit til afkomu en gamla gjaldi gerði, ég held það alltaf að losna við verðbreytingafærslurnar út úr útreikningunum sem er alveg gríðaleg framför. Og innheimtan er alfarið á hendi eðlilegra innheimtu og eftirlitsaðila opinbera aðila og ekki nefndar utan á bæ. Það sem hins vegar eru vandamál við þessa nálgun er að hún krefst mats á föstum kostnaði sem er erfitt að draga hring utanum í reikningum samþættra fyrirtækja. Og hún krefst aðskilnaðar og sérstaklega verður þetta erfitt, hún krefst aðskilnaðar veið á vinnslu hjá vinnsluskip. Og hvort tveggja hefur verið leist með svona ágiskuna nálgun. Það er að segja, það er alltaf þetta vandamál að afmarka kostnað og við getum sagt að ákvæmna hluti er mjög auðvelt að afmarka, eins og afla hluti, olíur og veiðarfæri, viðhald og löndunarkostnað, allt er þetta augljóslega sannanlega kostnaður sem fellur til vegna útgerðar fyrirtækisins. Síðan koma önnur gjöld sem er dálítið erfiðar að eiga við. Fristikostnaður og umbúði, flutningskostnaður, kvótalega nánu ekki vera með í þessu. Sölukostnaður, önnur gjöld, sameiginlegur rekstur á skrifstofu og svoleiðis eitthvað, hvernig á að skipta því upp. Og síðan liðir sem er bæði erfitt að afmarka og mæla. Afskriftirnar er í sjálfsir ekkit erfitt að mæla, en fjármagnskostnaðin er bæði erfitt að afmarka og mæla. Hver hann er í raun og veru vegna þess að í skattframtölunum í framtali kostnaðar, að þá er hún slegið saman við aðrar færslur sem eru raunverulega ekki endilega fjármagnskostnaður, allavega ekki realiseraða fjármagnskostnaður. Já, sko, skattalega afskriftirnar, þær eru auðvitað hraðari. Það er að segja að það sem þú gerir er að þú heimilar útgerðinni að færa fjárfestingar hraðar sem kostnað heldur en gerist í bókhaldslegu samhengi. Ég verð að viðurkenna að mér finnst ríkið eigi að vera þolinmótt. Það er stór aðili, það er ekki krítist háð þessum tekjum. Þannig að mér finnst í sjálfu sér eðlilegt að miða við frekar hraða afskrift. Það er að segja að fyrirtæki njóti vafans og það sé meira dregið af vegna fjárfestinga frá sem sagt gjaldstofni við gjalds heldur en minna. Sko, ég myndi segja að hættan er svo að þegar að kemur að því, segjum sem svo núna að komin okkur erfið ár og útgerinn hætta fjárfesta og svo verður búið að afskrifa öll skipin og þá skyndilega verður til risastór stofn fyrir álagningu veiðigjalds á hugsanlega miklum þrengingatímum í rekstri útgerðarinnar. Ég held að það verið pólitískt mjög erfitt. Þannig að þið skiljið það er alveg skynsanleg rök fyrir að gera þetta svona. Og svo þegar vel gengur að það borgar ekkit veiðigjald, sko, eða borgar útgerðin ekkit veiðigjald vegna þess að reglan er svona. Þetta er alveg sjónarmið. En ég held að hvort tveggja, þú getur fært rök fyrir hvort tveggja. Það er ekkit óeinlegt að ríki sér þolmót, en það er þessi hætta, eins og hérna var bent á, að veiðigjaldi verði svona, það sem kallar countercyclical, þegar gengur vel, þá er veiðigjaldi lágt og gengur illa, það er hátt. Og það er þetta með mat á fasta kostnaðunum. Ég held að ég ætla hérna bara að nefna það eru svona í grófum dráttum kannski að þetta fara þrjá leiðir í þessu. Hagstofan hefur alltaf og þetta er aðferð sem að þeir tóku yfir frá þjóðhagsstofnun á sín tíma metið
fjármagnskostnað útgerðarinnar á grundvelli eða semst umfang bundins fjármagns í útgerð hafa verið metið á grundvelli svokallaðs húvirðis sem er bara er tryggingaverðmæti flotans ásamt einhverjum öðrum liðum og þetta er í sjálfu sér þetta hefði verið hægt að gera aftur núna. Vandamálið bara það að þetta húvirði verður til í frjálsum samningum, það engin sérstök regla um það að skila þess að þyrfti að breyta skattalögum og eitthvað svoleiðis og það er þá svona erfitt sko. Það er hægt að nota afskriftirnar sem mæli hvar það á bundi fjármagn og síðan þann grunn til að meta fjármagnskostnað og í sjálfu sér má segja að þetta er svo leið sem valin var og hún er í sjálfu sér einföld og það er til öll fyrirliggjandi gögn en það er ekkit endilega víst að það sé samhengi milli afskrifta og fjármagnskostnaðar sérstaklega ekki ef að skattalega afskriftir notu frekar en bókhaldslega. Síðan er hægt að nota einhvers konar ágiskun á grundvelli meðal fjármagnskostnaðar og kosturinn er þá sá að það er raunverulega verið að mæla hinn eiginlega kostnað fyrirtækjana en gallin er sá að og það raunverulega á við um allt sem hefur með fjármagnskostnað að gera það er aðeins aðeins að vera ókurteis það er tölur sem hægt er að hagræða og svo ég bara nefni dæmi um aðila sem að hagræða þessum tölum og þá er það áliðnaðurinn á Íslandi sem aldrei skilar hagnaði. Af hverju skilar hann aldrei hagnaði? Já, hluta til vegna þess að hann er bara í miðri keðju fyrirtækja sem eru öll á höndi sama aðila þar sem þeir kaupa hráefnið að sjálfum sér, framleiða álúrði á Íslandi og selja svo sjálfum sér afurðina. En jafnvel þó að við vissum og gætum leiðrétt verðið á aðföngunum og afurðinni sem sjálfum sér alveg hægt að til einhver heimsmarkaði fyrir súrál og heimsmarkaði fyrir ál í bölk, að þá gætu þeir samt og gera, þeir hagræða samt hjá sér með því að vera með lán hvílandi á rekstrinum á eins óhagstæðum kjörum eins og þeir bara vilja eftir atvikum sem að gera það að verkum að þeir þurfa aldrei að borga tekjuskatt á Íslandi. Og þetta er sérst kallað transfer pricing og er mjög vel þekkt í rekstri stóra alþjóðlegra fyrirtækja. Nú er andri forseti Bandaríkjanna til dæmis að lemja í hausinn á sínum stóru fyrirtækjum í dag með að reyna að hætta þessu og færa sem sagt tekjufærslurnar eða hagnaðarfærslurnar heim. Þannig að fjármagnskostnaðurinn er að þessu leyti erfiður. Hér sýni ég bara einfaldlega hlutfallið á milli eiginlegs fjármagnskostnaðar eins og hann mældist á árunum 2008 til 2016 með þessum þremur aðferðum hérna. Aðferð A er semst húvirðið eins og Hagstofa reiknar það, aðferð B byggir á skattalegum afskriftum, aðferð C byggir á meðal fjármagnskostnaði og það sjáum við sjálfu sér að svona af þessum að semst einn myndi þýða að þær mældu þennan kostnaðalið nákvæmlega rétt eftir á og við sjáum að þær eru sjálfu sér ekkit langt frá því aðferð A og aðferð B meðan aðferð C hérna er viðkvæm fyrir dýfum í ytri skilurðum, sérstaklega gengi krónunar. Síðan er þetta með hvernig að skilja að veiðar og vinnslu skipa. Og það sem að þið sjáu hérna er reiknuð afkoma, þetta er bara þorskur sem sýndur hérna, framlegð í krónum og kílógram fyrir ísfisktogar annars vegar og fristitogar hins vegar. Þetta eru semst gögn sem að Hagstofa Íslands safnar og er síðan kostnaðatölunum er skipt upp með þessari aðferð veiðigjaldsnefndar að semst reikna út afkomustuðla og þá sjáum við það að fristitogararnir eru að jafna því með hærri framlegð og það er fullkomlega eðlilegt vegna þess að borðið þessum skipum eru auðvitað tæki og þar eru unnin störf sem að þarf að, eða semst já, að hér er kostnaður, einhver hérna, fastur kostnaður sem þarf að dekka. Jú, sko, ég held tvímælalaust að það hefði verið hægt og þið áttið ykkur á því að það að sleppa fristiskipunum hefði verið að sama og að álykta að þeirra meðalhagnaður væri svo sami og ísfiskskipa. Vandamálið er það að þetta er allt í lagi í botnfiski og svona, ja, þetta er í lagi í mörgum tegundum en það eru til tegundir sem eru bara mjög lítið veittar, ferskar.
og það hefði verið erfitt að eiga við það að reikna út veiðigjöld fyrir það. Ég veit svo sem ekki hvort þetta afsökun. En þessi munur hérna svona gróflega séð að meðaltali við þetta tímabil hérna 10% af tekjum og þaðan raunverulega þess það ákvæði frumvarpsins að tekjur fristiskipa eru skalaða niður 10%. Hér sýnum við síðan útreikning á þessu veiðigjaldi samkvæmt frumvarpi Kristjáns reiknað aftur í tímana því alla tölurnar til að reikna út úr frumvarpinu eru til í gögnum Hagstofu Íslands og getum að reikna hvernig stofn veiðigjalds hefði þróast ef aðferð Kristjáns hefði verið notuð í fortíðinni. Ég nota tölur hagstofunar sko skattalegar afskriftir. Og þá sjáum við hérna þróunina eins og hún hefði verið og svo er einfaldlega bara hér ytri skilyrði raungengi krónunar og það er í sjálfu sér þannig að það er eitthvað samhengi þar þó það virki nú ekki sterkt á þessari mynd og hérna gengi krónunar að það er svona heldur þannig að þegar gengið er mjög veikt þegar gengi veikist þá batnar afkoma útgerðarinnar og það er sjálf fyrir ekki að koma ávart en þetta er ekki ein sterkt samhengi og maður geti haldið. Mér langar að víkja hérna að einum hlut sem er ekki í frumvarpinu en ég hef sérstakan áhuga á og það er lítil og meðalstór fyrirtæki sem að einhver stjórnmálamaður bjó til sem fyrirbæri en ég hef aldrei fengið skilgreiningu á. Hvað er lítið og meðalstórt fyrirtæki? Það sem ég sýni hérna er sem sagt aflaverðmæti í miljónum, undir 1 miljón, 1 til 5, 5 til 10, 10 til 50, 50 til 100, 100 til 500, 500 til 1000 og svo framvegis. Og við sjáum hér fjölda fyrirtækja og þetta svarar þá einhverju leiti spurningunni áðan það hversu margir aðilar þetta eru sem raunverulega eru með þessi stóru fyrirtækja og þeir eru til þess að gera fáir. Hér er síðan sýnt meðaltals framlegðira sem hlutfall af tekjum og já, 50 milljarðar. Nei, þetta á að vera sýst yfir 10 fyrir ekki það. Glöggir menn hérna. Hér stendur sko 5 til 10 og hér á að sjálfsögðu vera yfir 10, ekki yfir 50. Það hefði ekki verið í samræmi við reglur kvótakerfisins um hámars eign á afla heimildum. Yfir 10, Jesús Kristur, þetta var að laga. En það sem við sjáum hérna er sem sagt meðaltalsframleiðin, og það er kannski ekki auðvelt að glöggva sig á þessu, en það er ekki hægt að sjá í þessum tölum að sé neitt sérstakt samhengi á milli umfangs í rekstri og stærðar. En það er rosalega mikill munur í breytileikanum eftir í hvort að fyrirtækin eru stóri eða lítil. Við tökum hérna til dæmis þessa tölur sem að virka nú, förum hérna í 5-10 miljónir sem eru orðin svona einhver rekstur sem telur, að þá er meðaltalið 39% sem er raunar það sama á meðaltalið fyrir fyrirtæki yfir 10 miljónum. En breytileikin er frá mínus 128% upp í 100%. Þannig að, og ég ætla að sýna ykkur hérna mynd sem sýnir nákvæmlega sömu upplýsingar, sýnir sem sagt þetta framlega hlutfallið og svo bara plotta á móti hérna umfanginu. Þannig að rosalega breytileika sem þú finnur meðal minnstu fyrirtækjana sem að síðan smám saman fer minnkandi ofan í mjög lítið. Þetta þýðir raunverulega það að ef að þú ert þingmaður einhvers staðar og fólk hringir í þig þegar að bjátar á hjá því, að þá eru líkurnar á því að einhver með lítir fyrirtæki hringi í því mjög miklar. Og þú ferð fullt af þessum símtölum og af því að þú ert nú ekki neittni vísindalegri greiningu að þá færðu þá hugmynd að þessi fyrirtæki séu að jafnaði að farast.
En tilfellið að fyrir hvert fyrirtæki sem hringir í þig og kvartar yfir því að gangi ekki neitt til annað sem gengur vel og hringir þetta aldrei í þig. Ég held að þetta sé að mýta. Já, þeim hefur fækkað og ég held að sé alveg örugglega skalahagkvæmni og ég tek fram að þetta er framlegð og það eru auðvitað tvímælalaust á fjárfestingahliðinni sem að stórir aðilar geta náð hagræðingu, þannig að ég ætla ekki að gera lítið úr því. Ég ætla hins vegar bara að segja það, ég held ekki að það sé kerfisbundið verið að veikja þessi fyrirtæki og ég held að þetta komi svona ofan á myndina sem ég sýndi ykkur áðan. Þessa hér. Sagt, þessi fyrirtæki langsamlega flest er að borga óveruleg gjöld. 90% stendur fyrir 10%. Þannig að ég er efins þessar fullyrðingar. Ég held að þetta sé það sem kallað er úrtaksbjögun. Þetta er eins og þegar að hlustendur útvarsögu voru alveg öngum sínum yfir niðurstöðu forsetakosningana því að þeir töldu, samkvæmt skoðanakönnunum útvarsögu, að þetta væri bara kapplaup á milli Sturlu Jónssonar og Davíðs Oddssonar. Það væri bara toss upp hvor þeir einni. Og auðvitað sem sagt einhver sem kenni aðferðafræði í Háskóla Íslands svona stundum, að það myndi ég segja að það sem að þau voru að upplifa þarna er það sem við köllum úrtaksbjögun. Það er að segja að þeir sem taka þátt í skoðanakönnunum út á sögu eru ekki meðal kjósendur í neinum skilningi þess orðs. Þannig að hérna, ég sé ekki stuðning í gögnunum fyrir þessum fullyrðingum íslenska stjórnmálamanna en ég skil þær samt sem áður. Ég ætla enda hérna á pínu samanburði á bara heildartölum fyrir veiðigjaldið á Íslandi og hérna sjáum við tölurnar eins og þær hafa verið. Þið takið eftir því að tölurnar sem hafa birst í erindinu eru svolítið hingað og þangað og það er vegna þess að það skiptir miklu máli hvort þú mælir eftir almanaksárum eða fiskveiðárum. Og það er vegna þess að álagning gjaldsins er eftir almanaksárum en samantekt hagstofunar á öllum rekstrargögnum álagning gjaldsins er eftir fiskveiðárum og samantekt hagstofu Íslands, hún er öll eftir almanaksárum. Sem þýðir að gjöldin fallar svolítið sitt á hvað, 2015 hérna til dæmis, lítur út eins og það hefur verið alveg rosalegu samdráttur í gjaldinu, en tilfelli var að á þessu ári var farið frá fyrirframgreiðslu gjaldsins yfir í staðgreiðslu. Sem þýtti að reikningarnir voru sendir út 2014, svo komu engi reikningar 2015 fyrir bara menn fór að veiða. Sem þýtti að árunni 2015 innheimtist bara fyrir þetta tímabil frá 1. september til áramóta. Allar annar kostnaður var færður á árið 2014, sem er þessi súla hér. Þannig að þetta til dæmis þetta er bara svona eiginleiki gagnana. Kemur, ef þú gerir þetta upp svona, ef ég hefði gert þetta upp eftir fiskveið árum, þá lítið þetta öðruvís út, en bara ég ætla að vara ykkur við þessu. Þetta er Ísland. Þetta hérna er nágrannar í klokka Grænland. Og þetta hérna eru sem sagt 5 miljardar sem að þeir eru að taka af, ég ætla ekki bara svo sem að gera neitt úr því en miklu umfangsminni veiðum, heldur við veiðunar okkar. Þetta er fyrst og fremst rækja. Þetta eru gjöld sem að vera mjög lengi. Þeir lögðu á gjöld fyrst 86. Þetta eru skringileg flókin gjöld. Stýrast af verði en er ekki línuleg, breytast erum með botn og þak og alls konar. En þessa tekur hérna, og það kemur inn á punkt sem ég kemur nú eftir, þetta er helmingurinn á tekjum grænlenska ríkissjóðsins. Þetta er stærsta einstaka innlenda tekjulind, það er hinn helmingurinn. Tekjuskattur á Grænlandi er bara engin, það er enga tekjur á tekjuskattur. Já, ég er bara að segja þetta svona. Þetta eru færiðar. Þetta eru líka 5 miljardar. Ég þetta stakka súlunum upp en ég fann ekki Excel-skjalið. Þannig að, og þar er álagningin raunverulega bara á veiðar sem að eru stundaðar sem er stýrt af öðrum heldur en færiðingum sjálfum að því leiti sko að þeirra eigin botnfiskveiðar eru náttúrulega bara í tómum tjóni.
þetta eru sem sagt veiðar þeirra í Barentshafi og uppsjá veiðarnar. Já, ég meina, en þetta er samt... Ég sagði ekki, sjáu þið þetta og svona eftir Íslendingar að gera, ég sagði þetta er ástandi í Færeyjum og það er svona. Nei, þetta er samt svona. Og þetta eru raunverulega þau þrjú ríki heiminum sem að hafa gengið langsamlega lengst í innheimtu á veiðigjöldum. Það er bara sára lítið sem er innheimt annars staðar. Normenn eru með hugmyndur það að hefja gjaldtöku, eru með raunar hugmyndir sem eru sambærilegar þeim sem eru núna í Færeyjum það að hluti af þeim kvóta sem hefur verið fluttur milli skipa þar verði boðin upp. En það er í sjálfsir bara þessi þrjú ríki sem hafa raunverulega aflað einhverja tekna sem einhverju skipta af sjávarútvegi. Og þá þetta með óleystu vandamáli. Það er sko bara nýlega komin hjá þeim eiginlega veiðigjöld. En þeir hafa verið með svipaðar aðferðir og við horfðu í upphafi tölvert til okkar. Svo hafa þeir auðvitað verið að, að bjóða upp, það þessi græna súla hérna, veiðiheimildir. Já, algjörlega. Tekjuskattsgreiðslur. Og... Réttu penn sem heyrði það að ég segi að þetta veri nákvæmlega eins og Ísland. Ég er ekki fara að segja neitt. Ég ætla yfir höfuð ekki að segja neitt meira þetta er öðruvísi veiðar. Ég sagði það í upphafi, ég sagði það með Grænland hérna. Þetta er allt annað kerfi og þetta er allt annað samsetning á tegundum, þetta er aðallega rækja. Af rækjunni á Grænlandi, óverulegu hluti, langsamlega stærstu hluti eru bara tvö fyrirtæki. Vorum við örugglega á sama fyrirlestrinu hérna þegar ég var að lesa þetta upp að því að ég veit ekkert okkur hengir þið upp í þetta. Ég hef ekki sagt nokkuð skapaðan hlutum þetta væri eins, ég sagði bara þetta væri svona. Þetta eru þrjú ríki, einu þrjú ríkin í heiminum sem taka veiðigjöld. Að segja að Grænland er ekki eins og Ísland, hefur einhver einn að koma til Grænlands? Já, myndurðu vilja flytja þangað? Fyrir að sýna þrjár myndir af gjaldtöku annarra ríkja. Akkur leifir mér ekki að klára. Ég er ekki viðkvæm fyrir gagnrýni. Þú ert hins vegar að reikna með að ég sé að halda þig fram að þetta sé röksemd fyrir því. Að þau ættu að vera, veiðigjöld ættu að vera einhvern veginn öðruvís á Íslandi. Ég sagði ekkert slíkt. Ég sagði ekkert slíkt. Heldur hvað? Þú ert að segja að ég þurfa að taka fram að þetta sé öðruvísi á Íslandi heldur en í Færeyjum og Grænlandi. Ég ætla aldrei að bera þetta saman, ég var bara að segja að þetta er svona. Þessi tvö ríki, þetta eru þó þrjú ríki heiminum sem taka veiðigjöld. Þau eru svona mikil. Þakka þér fyrir. Það sem að er óleyst í þessu er ráðstöfun tekna annars vegar og skipting tekna hins vegar tel ég. Og þetta hefur mjög lítið verið í umræðinni. Og þá ætla ég einmitt að víkja því sem að ég tel bæði óráðulegt og óheppilegt við það hvernig grænlendingar hafa haga sínum málum.
Þeir eru komnir í þá aðstöðu núna vegna þess að þetta er svo stór partur af tekjum ríkissjóðs að þá geta þeir ekki mistan. Jafnvel þó að ástandið í þeirra útgerð versnaði. Takið eftir því að það hefur stundum bara verið lélegt. Þessar hækkanir hérna eru fyrst og fremst vegna stórbættrar afkomu þeirra eigin rækjuveiða. Já, þeir eru náttúrulega bara 50.000 eða eitthvað. Já, en þetta tekjur ríkissjóðs. En sko, að þeirra vandamáli er að þeir raunverulega get ekki leift veiðigjöldunum sem tekjur stofni að hverfa. En ef að veiðigjöldin eiga ekki að vera bjagandi, eiga að vera eiginlegt auðlindagjald, þá verða þau að vera sveiflu, eða þau hljóta að vera sveiflukennd. Þau hljóta að sveiflast eftir aðstæðum. Og ég er raunverulega sko, þeirra skoðunar að við Íslendingar ættum að breyta okkar umhverfi þannig að þessi peningar rinnu ekki í ríkissjóð. Af því að hættan er svo að stjórnmálamenn að ríkið ánetist tekjunum og það má ekki gerast vegna þess að þetta get ekki verið slíka tekjur. Og takið eftir því, þær þjóðir sem að hafa ávaxta pund sitt best þrátt fyrir að vera mjög ríkar af auðlindum og í þessu samhengi vil ég sérstaklega nefna Norðmenn, hafa til dæmis aldrei blanda saman rekstrinum á eða sem tekjunum sem koma af norskum sökli og rekstri norska ríkisins. Nú geta menni þetta sagt að jú, þeir taki hluta á ávöxtun og þetta gera þeir það. En sjálfur hagnaðurinn hefur alltaf verið sett út í hliðar. Í sjóð og þeim sjóði meir sér bannað að fjárfesta í Nóri og var bannað að fjárfesta í Nóri af ótta normanna við það sem kallað er hollenska veikin að ósekju að vísu en líka til að koma í veg fyrir eigna verðbólgu í Nóri. En það sem ég vil sérstaklega nefna í þessu samingi er ef að við ætlum að nálgast þessa gjaldtöku sem eiginlega auðlinda gjaldtöku að þá má ekki ríki byrja að líta þetta sem reglubundin tekjustofn. Vegna þessum leið og það gerist, hætti ríkið að meðhöndla gjaldtökuna sem auðlindagjaldtöku og fyrir að meðhöndla sem bara venjulega skattlagning. Og þá getur þessi skattlagning og þá verða neikvæð áhrifin af henni veruleg. Það er eitt. Hitt er og aftur vitna ég til Noregs. Tekjurnar úr þessum sjóði hefðu átt að mínu viti að renna að hluta til þeirra sem verða fyrir neikvæðum áhrifum af breytingum á fiskveiðistjórnun, fiskveiðistjórnakerfinu eða skattlagningunni sjálfri. Nei. Þeir sem búa í sveitarfélögunum sem verða fyrir áhrifum og þetta er sem kallað revenue sharing eða skipting ábata og er til dæmis eitthvað sem Norðmenn hafa gert varðandi sínar vatnsauðlindir frá upphafi. Þeir byrjuðu að byggja út sínar vatnsaflsvirkjanir hálfur öld á undan okkur, já. Já, ok, en það var nú líka verið spurningar hérna jafnóðum. Þá voru strax sett í lög ákveðu að samfélagið, nærsamfélagið, fengi hluta af ábatan. Og spurningin er bara sko, hverjir eru það sem tapa á skattlagningu rentu og það eru umvel að þá þessar spurningar það hver á að njóta ábatans. Hvers vegna ættum við að deila tekjum? Ég held að það sé ýmis ágætt rök. Þórólfur Bjarnason, prófessor í félagsfræði við Háskólann Akureyri, hefur bent á, sem var formaður stjórnar byggðastofna líka, hefur bent á neikvæð áhrif framseljan líka á, við getum sagt, fyrir sjávarleika í öðrum atvinnurekstri í sjávarbyggðu. Að ef að það er möguleiki á því að
grunnstoð samfélagsins sem er sjávarútvegurinn færist frá staðnum vegna ákvarðanatöku eins eða fárra aðila að þá skapi það óvissu sem að hækki ávöxtunarkröfu annara atvinnugreina á staðnum og leti hvata þeirra til fjárfestinga. Það er líka þannig að kvótakerfið er og raunar bara tækniþróun leiðir til óumflýjanlegrar hagræðingar í sjávarútvegi og þar að segja og fækkunar störfa í sjávarútvegi sem að líka hefði verið hægt að og er eðlilegt að vinna gegn með þessu fjármagni og svo þá einhver sanngirni sjónarmið sem ég ætla sjálfsir ekki að taka afstöðu til en þið sjálfsagt þekkið. Og ég búinn. Fá að... Akkur finnst þið það? Þetta heiti sharing, sko. Þetta er ekki, til dæmis í tilfelli normanna, að þá er þetta sennilega þannig að 10% renna þennan veginn og 90% í annað. Sagði ég það? Ég skal leiðrétta það. Í byggðakvótum og svo leiðis, ég rosalega litla trú á byggðakvótum. Raunar er það þannig að þessi peningar sem að norsk sveitarfélög fá vegna vatnsaflsvirkjana á þeirra svæði, að þeir peningar eru að sjálfsög ekki notaði til að fjárfesta í nýjum vatnsaflsvirkjunum. Þeir eru notaði bara inn í samfélagið. Þannig að ég held að þessi miklu frekar þannig að þessi peningar eru að fara í eitthvað annað. Raunar helst af öllu í eitthvað annað. En það eru semst fáar þjóðir sem eru með gjaldtöku, það er Ísland, Grænland og Færeyjar og svo eru normenn með einhver plön en ég lærði í Noregi og ég hef heyrt svo mikið af plönum í Noregi að ég svona trúi fyrir séða. Það er erfitt að hanna gjaldtökukerfi sem mælir rentur rétt og bjagar ekki hegðun og að þessi gjaldtökukerfi almennt draga og hvata til að leita nýra auðlinda og þess vegna er mikilvægt að ofskattleggja ekki. Ég er ekki að segja að það eigi ekki að skattleggja þó einhver finnist það. Heldur er ég bara að segja það að ég held að séu mjög góð rök fyrir því að þetta gjald get ekki orðið nein 100% eða 75% eða neitt slíkt af auðlindarentu.